Mientras tanto, mga partners, otro importante posición que hace sale también el mga konsehales local. Uno de aquellos, el quien personalmente también ya pasa resolución de más temprano pa, que ta invita con el mga otro mga stakeholders, incluido con el e-media. El concejal Percival Ramos ya explica también cuántos mga puntos y cosas la importancia del diálogo. Actually, the tenor of my resolution will be, the resolution will be addressed to the General Manager of the National Housing Authority requesting to expedite the processing and awarding of contract for the third-party monitoring team that of all CTR projects in the city of Zamboanga. Por su parte también, el concejal BG Guingona ya expresa también el de suyo soporta si puede de más temprano puede organizar con el monitoring team que puede ayudar a monitor el andanza del proyecto. Para na más temprano tiempo puede también saber si de calidad ba el mga proyecto que ta introduci o tadale bajo na Z3R Levanta Recovery Map del Zamboanga. Mentioned earlier by Member Sadain, I think it is very crucial that from the start pa lang, Chena era monitoring team so that all of these problems that we are discussing now would have been prevented. So now my question is, I understand there is a budget of 6 million allotted, no, for this third-party monitoring team. But is there a timetable of how soon can this team be organized or already come into order? No, because the more delay that this team will be organized, no, I think history would tell us na mucho mga lapses ta sucede. And in, Partner, este monitoring team debe third party, hindi el gobyerno local, hindi también el mga kontraktor. Sabi ayo, para no hay bias. Para no hay bias. Correct. Sí, no hay bias. Di quien ese, encabeza con ese el UP Planades, el quien hace el plano del proyecto. Na pero no hay man ese pastara partner. Por eso yan discuti sila. Ya. Si tiene que el monitoring team, hindi el media lang, el que puede descubrir por medio del diaton camera. Bira to otra vez con el partner. Hindi lang por medio del e-media pwede man discover kay Todo sa mga kapalpakan, no? el poste no hay pausa, Bulukya. Bulukya. El mga bentana no hay pa man abrisiera, kebraw ya. El El mga puerta no hay pa kunele man abrisiera, sapaw ya di su bisagra. El mga jam tiku. El mga jam di su tiku. Kirase. Kaya monitoring team, ya pwede si ase partner. So no hay daw partner kun ese pa monitoring team. Por eso ya pasa resolución para si puede man fast track ya. Bonito. El man organize ya con ese team. Yes, bonito también gat kel talyal dos es presencia partner. Como ustedes amoya puede gat con este discovery partner. We're really very proud of you and our CEO. Ah, Kay yes, sí, at sí. least you come up and you brought this matter to the people concerned. Oh, Para lang. puede ka dali resolution con este. O, trabaho lang partner di ato. Wala Di namang personalan niya. Mañana, manada pa vosotros puede mira mga video footages del presentation del consejo na consejo. El diferentes mga stakeholders y también el video footages que presenta si President Ray Bayona Bayuging del e-media. Pero sabi tu partner, advance information lang bien disturbing partner acerca del construcción. Oo naman. Sabi ba tu partner, el contractor ya sakaya 35 millones de pesos con el Advance gobyerno? payment? Yes. Oh my! 35 million Oh, pesos no. partner na ara. Sabi to ko sa resulta partner. Hindi ese mga kasa. Na otro lokasyon kay no lang el video ara. 35 million pesos ya sakal kontraktor in advance. Poste pa lang de dos casa. Kosa? Poste pa lang del dos casa. partner. Napakamahal naman ng poste nyo po. 35 millones. Grabe naman kayo. Kaya Berto partner, 35 million pesos ya sa kaya mobilization fund. Ay. Poste pa lang del dos casa el Kawawa. Ketali. Kawawa man kita mga taxpayers. Kawawa naman si Juan at si Juana. Mañana partner, el mas de noticia. Nanay kita partner, no? Otro historia, lighter side. Ay,